Trenutno se nalazimo na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, u učionici broj 1. Tu je neka sada trenutno scenografija koju koristimo u scenama za Molijera. Ja sam na klasi profesora Borisa Lješevića, 4. godina na Akademiji umetnosti i eto, mislim da je ovo negde najlepše mesto gde sam mogla da vas dovedem da uradim ovaj intervju. Jako rano, zapravo možda u 7. godini, zapravo sigurno u 7. godini kada sam ja čula za dramski studij Dečiju pozorišnu radionicu Slavice Slajić Rošević u Kragujevcu. Rodom sam iz Kragujevca i tada sam krenula kod nje. Prvo je, mislim, to je neki proces koji treba da se prođe prvo u toj Dečjoj pozorišnoj radionici par godina i na kraju već u srednjoj školi prelazi se u taj dramski studio u kojem se isto boravi tako 4-5 godina dok ljudi upišu fakultete, ode svako na svoju stranu. Krenula sam tamo, između 1. i 2. razreda osnovne škole i da, bilo je uzbudljivo, to je neka oaza, to je nešto divno. Valjda se tu svako dete pronađu u kojem god smislu. Nisu svi upisali glumu, tu postoje reditelji, glumci, dramaturzi, psiholozi, doktori koji su izašli iz tog dramskog studija. Onda smo imali te neke festivale koji su bili jako uspešni za mene i na kojima sam ja nekako videla da to zapravo se meni zaista dopada, da zapravo tu nekako pripadam i to su prve neke satisfakcije da to radim dobro. I tu su bile predstave Nemušti jezik, Sanjletnje noći, kasnije Svinjograd, Kako se ubila moja baka, Grebanje itd. Zaista bile su razne nagrade, tu smo išli na majske igre u Bečej, Leskovac, Niš, Urban Fest, Kragujevac, Zlatna kulisa, tako da prošli smo svašta sa njom. Kasnije je to preuzeo Đorđe Đoković da vodi dramski studio, tako da su ti moji početci zapravo bili divni i zapravo me usmerili nekako kao osobu dalje kroz život i ka tom jakom cilju da upišem akademiju. Nije lako nekako ni roditeljima da pređu preko toga pošto apsolutno je da neizvestan posao. Danas ga imaš, sutra nemaš, mada ne znam ni šta je danas toliko izvesno, ali opet kažem nešto sa čime se i kao roditelj treba izboriti kada čuje tu neku želju deteta, jer nisu mislili da će to biti neka moja velika želja na kraju. Bio je neki hobi koji se pretvorio opet u neko dobro iskorišćeno vreme, vaspitanje, obrazovanje, sve ukupno, ali da, nisu znali da ću da krenem tim stopama. I onda, kada sam prvi put to rekla, to je bilo posle 3. godine srednje škole, da sam želela da izađem na FDU, na prijemni, i nisam prošla. To je bilo strašno za mene, jer nekako sam izgubila to samopouzdanje. Međutim, kada sam videla da klasu prima Boris Lješivić, da je ovo njegova prva klasa ovde, da, odlučila sam da pokušam samo u Novom Sadu i to je sve. Upisala sam ovo i da, jeste bio uspeh, to jeste uspeh. Nikad mi se nije desilo da zaboravljam, ali često sanjam da zaboravljam tekst i da izlazim na scenu, a da ne znam, to su mi najgori snovi. Ali, pošto akademija je generalno neka škola, životna škola, i dešava se to u prvoj godini, radimo prijemni ispit i sad svako otkriva nešto o sebi. To su neke stvari koje, mislim, kao došla sam iz srednje škole, ne priznajem sebi ništa i tako dalje, ja nisam sujetna, ja nisam ovakva, ja nisam onakva. U jednom trenutku profesor kreće sa tim nekim monologom da ja pričam o tim svojim nagradama, pa na neki način izaziva to sve u meni. Iako ja to ne želim da priznam i pitam se što ovaj čovjek sad radi i zašto mi priča da ja pričam o svojim nagradama, kako ih volim, kako sam dobra, to zapravo izgovaranjem zaista prihvataš i zaista kažeš da ja imam to i to je u redu tako prihvatiti, i odjednom zaista prihvataš da je svaki čovjek i sujetan i da je egoističan, i to su neke stvari koje tako otkriješ u sekundi sa kojima se naravno uvek i zauvek ćeš se boriti i u svakom sljedećem projektu, u svakoj sljedećoj predstavi i posle svake serije, posle svakog nastupa i premijere, ali to je neki trenutak kad sam prvi put upoznala te stvari da je to zapravo jako zdravo priznati i sasvim normalno i da tek kada priznaš počinješ i da razumeš sebe i ljude oko sebe i da praštaš ljudima koji isto to imaju. Razlika između pozorišta i filma, u kojem ja trenutno, ja ne znam kako će biti nadalje, ali trenutno je stvarno moja velika ljubav pozorište i time bih nekako volela da se bavim i da se više posvetim tome. Razlika je u tome što nekako postoji živa stvar na sceni. Pozorište jeste živa stvar koja se dešava u trenutku, koja ne može da se ponovi pred publikom i u kojem postoji takozvani proces. Dakle, 2 meseca se radi neka predstava, sada je to sve kraće i kraće što nije dobro, ali nekako proces u kojem se dolazi do tih stvari. To na filmu trenutno ne postoji. Moguće imati neku probu, ali zapravo na film, kada snimaš seriju, dolaziš eto tako sam nekako pripremljen. Trenutno se snima 5. sezona Ubica mog oca, u kojoj tumačim lik Dajane, srednjoškolke. Radi se priča, ta glavna priča koja se vodi jeste to vršnjačko nasilje u srednjim školama, ali generalno i inače. To je postojao casting za to, bilo je uži, od užeg, uži, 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 dok na kraju te ne pozovu i ne kažu dobili ste ulogu, što je stvarno velika stvar trenutno i mislim da je to došlo u pravo vreme. Nekako kad su se smanjile obaveze na akademiji, a kada si pokupio neko znanje, nisi otišao onako zelen i tačno na vreme nekako se pojavilo to i evo, lepo se snima. Mislim, juče sam imala snimajući dan i stvarno je divno. Sa divnim ljudima radim tu, igraju sada Branka Katić s kojom sam imala scene i to je divna žena i divna glumica koja mi je stvarno mnogo pomogla i sve to jedno iskustvo koje kada dođe mogu da iskoristim ovde što i u krajnjem slučaju radim. To je prva serija. Generalno na Akademiji vlada to neko pravilo koje poštujem, koje svi poštujemo. Negde u 3. godini može da se krene na castinge polako. Opet zavisi od tih koliko dobiješ snimajućih dana. Ne mogu sve da prihvate jer klasa trpi ako nisi tu, a ti si Beograd, Novi Sad, Beograd, Novi Sad. Ali evo ova situacija nam je nekako dozvolila da radimo nešto pored, što se super ukazalo kao neka prilika. Da, neka moja sreća, mislim, koja je sada došla. Ali jeste prva i uloga, kažem, imala sam to u tim studentskim kratkometražnim filmima, što na Akademiji, što na FDU, ali da, prva. Uvek kada pričam nekako, kada izdvajam te glumce, verovatno 1000 puta spomenut jeste Glogovac. I to stvarno jeste neko ko nekako nikada nisam videla veći dijapazon uloga različitih karaktera koje je neko odigrao. To je neki rad. Čovjek je nekako to radio, temeljno ispitivao, temeljno se posvetio svemu tome. I to je nešto što ja priželjkujem da uvek, ali zauvek zadržim kod sebe i u svom radu. Nekako da ne odustajem i ljubav prema svakom tom čoveku kojeg je on igrao i ispoštovao. To je nešto fascinantno kod njega. To je nešto, eto tako, što uvek mogu da kažem i uvek nekako spominjem i dajem njegov primer. A od žena, jako volim glumicu Mirjanu Joković. Nekako, da, dugo ona nije i snimala ovde, ali da, trenutno je u Americi, ali eto, ti neki njeni raniji filmovi koje ima su na mene ostavili baš jak utisak. Volela bih da uvek zadržim ljubav, spremnost, jer kako kaže Hamlet, biti spreman, to je sve. Bar u ovom mom poslu, a mislim i za svaki drugi. Spremnost, ljubav, brigu za druge, da zadržim osjećaj grupe nekako, a ne pojedinca. Nisam sama u svem ovome, a kamoli u ovom poslu. I ta neka etika koja treba uvek da vlada u pozorištu, taj rad, ta, kažem, spremnost i budnost u svakom trenutku. I, kažem, uvek i zauvek da radim na sebi, da to nikada ne zaboravim. Kada krene posao, a to može vrlo lako. Kada uđeš u pozorište, to može vrlo lako. Nekako čovek sedne, tu sam i ja to sad imam, taj posao, i što bih se ja sad više trudio oko drugih stvari, a nekako to mislim da je glavno, jer jako brzo čovek zakržlja. To ne bih voljela da mi se desi. A kažem, to bih voljela da zadržimo tih od ljubavi do rada, a ne bih voljela da mi se desi da zakržljam i da nekako, kažem, ne marim za grupu, za pojedinca, za druge ljude.